Ale Tuhan debata, sai pergogoi mahami, mangulaon na hobar tupatikmi. Amen. Tatopoti madosata nagudangi tua dopan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon na siniroham nagudangido, saya si maroham midasadok bangso nami. Sesama dosa nami saluhut na. Sesungguli maroha nami. Asamuba roha duhut pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu hami. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringot tuhasisan dosata. Humokopita gabe dosa do ibana. Nasutumada dosa di bahet debata. Asa gabe hati gora di debata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maju pangau nasi
buka ma bibelta, epistel dihita di bingguta sadarion, ima nandinet sia bidu Galatia bidu tolu, mamuka maisan ayat 26 rodi 20 sia, tajahama marsikap soring. Aisa luhut dohamu anak ni debata marhite-hite haporsiau di Kristus Yesus. Dang mardiai bardisi Jahudi manang gorik, hatoban manang anak mata, bawa manang perempuan, aisada dohamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Ima sahatna martua do na tumangihon hatani debata jala nau piawsa. Amen. Tidak ko mahaporsiaw tai, songon na ni hatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jehova, ido ama pargugu na suhatudusan, nat palang dohotano, au porsia Yesus Kristus, anak debata Jehova na sasadai, iman atupun si Maria, nagabe-gabia siya todi porbadia adorang suhabubuan
ido tu hatta na tumaon na bernit di panguman ni silatus na mate terpajal do ibana di haun persilang na tuat tumantoru dun tanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun di debat Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pa imamulak sogot tu tanoon manghumuli halak na mangulu dohot na mate au porsia ditodi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatapan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasani dosa dohot di hatai nama dok mulak mangulu sogot daging ni halak na mate dohot di hanguluan na soro suda. Amin. Tapuji matuhatta marhite kor Immanuel.
tatangi homa titingi huriata di bagasan sadarion. Huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus saunari tatangi homa titing ni huriata di bagasan minggon ima minggu 16 Agustus 2026. Goarni mingguta sadarion ima goari minggu pasapul sadahon dung Trinitatis do topik haradoti uhum ulahon hati goran. Perayaan ulang tahun HKBP Bonang Indah di hari sadarion di permingguan manogot Arian dohot botari di patupa huriata do acara ulang tahun HKBP Bonang Indah napa 34 tahun. Nah di patupa dung sidung permingguan marhite pamotongan kue ulang tahun ni huriata. Bajar panitia pesta gotilon di hari sadarion dung sipul permingguan manogot pukul 7 wib dot permingguan arian pukul 10 wib panitia pesta gotilon HKBP Bonang Indah patupahon bajar laho manupahi tu ulaun pesta gotilon HKBP Bonang Indah. Pertangyangan wik di hari Rabu tanggal 10 Agustus 2026 masuk pukul 20 wib di patupa huriatama pertangyangan di Ganup Wik ima a di Wik Jerusalem di bagasni keluarga amang Sigalingging inang ha boru putar-putar nama ringanan di perumahan Lasana Indah blok UB Onom nomor 22 Bonang. Di Wik Judea di bagasni keluarga amang C Marpaung inang IM boru Sihombing nama ringanan di perumahan Lasana Indah blok SI 5 nomor 10 Pitu Bonang. Di Wik Nasaret di bagasni keluarga amang N Ujung inang DR boru Panggabean nama ringanan di perumahan Lasana Indah blok PP 2 nomor 9 Bonang. Di Wik Bethlehem di bagasni keluarga amang W Simbolon inang MJ boru Sirengoringo nama ringanan di perumahan Legok Indah blok D2 nomor 26 RT 0 Sada RW 10 Tolu Legok. Wik Efrata di bagasni keluarga amang B Tampu Bolon inang T boru Sitorus nama ringanan di perumahan Mudang Lestari blok C4 A 22 RT 03 RW 0 Sia Medang. Di Pangido tusude ruas ni huriata tarlu mobi na adong di Wik nabe asa madohoti pertangyangan ni. Perlombaan seksi perempuan marpardomuan tu perayaan HUT RI napa 21 tahun seksi perempuan HKBP Bonang Indah naing patupahon perlombaan mangalopa migomak mangalang karupuk joket balon estafet sedotan. Nah di patupa di hari Sabtu naneng ro tanggal 22 Agustus 2026 mulai pukul 8 wib nah ringanan di komplek gereja HKBP Bonang Indah. Di perlombaan ini seksi perempuan patupahon bajar sinosohon ma tusude perempuan ruas ni huriata asarade madohoti ulauni. Festival Kor Remaja Dohot Naposo Bulung HKBP Distrik 21 Banten. Di hari Selasa naneng ro tanggal 25 Agustus 2026 maringanan di HKBP Gading Serpong naing di patupama Festival Kor Remaja Dohot Naposo Bulung HKBP Distrik 21 Banten. Marpardomuan tu ulauni di sinosohon tu sude ruas ni remaja dohot Naposo Bulung asamat dohoti latihan hari patupa di Ganup hari Sabtu dohot hari Minggu pukul 10:30 WIB.
Selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni huriata pasahaton. Selamat panjang umur gok las ni roha masude ruas ni huriata. Nama ulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe sia tanggal 10 satu tanggal 16 Agustus 2026. Hatani tu hata si pepota imana tarsurat di Efesus 6 ayat 10. Dokon nii gabe toguma rohamuna di bagasan Tuhanido dohot di bagasan gogona na togui. Aka guar-guar na marulang tahun hatu tubuh dohot marulang tahun hot ripe boy mata jaha di file nanaung di pasahat huriata marhite WA di grup. Saldo akhir pembangunan PPGSM per tanggal 10 Agustus 2026 ima 1.125.550 rupiah. Saldo pelunasan gedung B per tanggal 10 Agustus 2026 ima 10.174.260 rupiah. Saldo ni huriata per tanggal 15 Agustus 2026 ima 10.250.214 rupiah. Songonima namasa songonima titing ni huriata di bagasan minggon debatama nama masu-masu hita. Tapu jimatu hatta marhite kor ina Debora mangihu manomuse kor ama Sion.
sube Ortibio narunut nang tiru otabe Arina ilam sudat yono ujung nai rohana
di batana sumurung sian saluhuk naroha imana mangaramoti ate-ate dohut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Hatani di bata imana gabi jamita di bagasan mingguta sadarion di minggu na pasapuluh sada hon dung Trinitatis tongon di 10 arni akka anak dohut boru goar saliling-lilingna lehonokku tunasida nasotupa mago jala halak dagang akka na marsilohot tu Jahoba mangului ibana dohut makkaholongi goar ni Jahoba jala mangidu gabi naposona ganup tahe na marningot ari sabat unang diramuni jala marsihohot marningot padakku sai na patol hasokku do nasida tudolok habadiokku jala palasokku rohana sida di bagasan joro partangyangan tuau halo monokku ma pilihan nasida si tutungon dohut pilihan nasida si potongon di atas langgat aku ai targoar bagas partangyangat do bagassu di saluhut aka bangso odo hatani Tuhan Jahoba na papungu akan naung marserak sian Israel papungu okku do petu ibana halak na asing lobi sian akan naung pinapungu tu ibana ima sahakni turpuki dihamudongan nahina holongan ni Tuhan Yesus Kristus tadok ma mauliate tu dibata ala dilos do pehita boi marpungu marminggu di ingananon jala marningot perdalanan ni huriata naung sahat tu 34 tahun lilingna 34 tahun bukan angka yang kecil. Aut sugari tapa ubuki tunguluni hajol maun totu nunga patu doli-doli dohot anak boru. Artinya ya sudah dewasa lah. Totu di bagasan na 34 tahun ini gudang do sejarah na tabulus. Adong mai ra na ginawaran ya suka dan dukanya. Dia masukanya, dia madukanya. Iri kok do dihita. Mulau madok sukanya kita masih bisa ibadah di tempat ini. Mulau hudok bahasaku di mana dukanya. Dukanya juga kita masih bisa terus di tempat ini. Bamulau madok duka diawi, mulamu mungkin tidak. Kan itu? Wasa dohonok kudukana, ilo yang sepikir honoton. Nak pehisok kita 34 tahun. Hurian itu hata, asa mulunang tarayahon huriata 34 tahun lelengna. Daksai manatap tupu di be, manang tu masa lalu be. Nagabe si pinikiran alai ikon mangyahi tu jolo tu masa depan masa lalu cukup hanya perjalanan sejarah, ke depan harus melangkah untuk meraih cita-cita. Kita do naginoaran idukna HKBP Bonang Indah yang memimpin 3 pagaran manang cabang dia mai HKBP Kodia
Binong Permai, songoni dohot pos permingguan HKBP Cirarap. Perjuangan mereka luar biasa. Gerejai berdiri di lahannya sendiri. Bagaimana dengan kita? Hita do idungna, hidona neng do honokku, molohudok bahasaku nakin dukanya. Anak-anak sudah bisa berdiri di atas kaki sendiri, tetapi orang tuanya hita idungna masih berada di tempat seperti ini. Nah terlena do hita bisa jadi terlambat, tentu tidak. Bagi Tuhan tidak ada kamus untuk terlambat dalam hal untuk berubah. Atong ahama na pinangido ni debata tu hita marhiti-hiti huria nei gereja nei khususna dinalaho mangyahi tujulu melangkah ke depan. Khobar tu na pinangido ni topik ni minggu tasadarion nama dok asa tugu mahamu di bagasan uhum jala patupa hati goran doh denggan. Taati hukum Tuhan dan tegakkan keadilan. Saulak nari porsiado hitatu debata marhite-hite pajowonna songon halak sihuton Kristus na porsia hitatu ibana asa mentaati hukum dan menegakkan keadilan. Buasa ikon si ulah honotai ala memang mulo sadar dohita hukum Tuhan adalah jalan yang menunjukkan hidup yang benar. Hidup benar di hadapan Allah dan juga sesama. Hukum aturan nasian tuhatta hot manoktong rodisa liling ni lilingna. Berbeda dengan hukum aturan di jolma yang boleh dikatakan selalu berbeda dan berubah-ubah sesuai dengan selera. Alani ngoloni akasiton Kristus dan saya holan dihata. Mulut adok ikon mangulu hita di bagasan Tuhani, kita harus terlihat dalam kehidupan kita sehari-hari. Ikut tarida main di ngolu siganu pari. Tarida do holong ni rohata tu debata marhite hite naolo hita maka holongi dongat tajolma. Tongdo perlu hita maruji-ruji babua naung 34 tahun Huriatta HKBP Bonang Indah Boha imarana gabe suku-sukunna hot dope holong ni rohatai hot dope hasadaotai molo hoti nauli jalan nadinggan may buhamolo nunga humusor otik dupudi idon waing nagabi persoalan nunga songona sumisi holong ni roha nunga songona lamdau hasadaon tapasobudoy totu nunga ikon gabi si pariahatai si patureo ni ikon ingot dohita dihatani tu hatta nama dok na uboto mamahin na dinggan gabidang di ulahon na mardu sama ibana disi. Jakobus 4 ayat 10 pitu madok na uboto mabahin na dinggan gabidang di ulahon
Nomor 2 sama ibana di sini. Jadi artinya suatu merasa tidak bersalah kita, melihat yang salah kita biarkan. Merdosa dohita. Sotung dosai tapa sobu-sobu molo adong taboto dihuriai. Nagino arana terjadi pengkotak-kotakan. Horong ni naoto. Adong horong ni namalo. Horong ni nalea. Horong ni nasangap. Horong ni akan nasatik. Horong ni akan nagateng. Di son mah hudulan na. Ijon mapu hudul jubuk na bogus. Ijon manamora. Di gereja sasitongna gak ada terjadi yang seperti itu. Dan itu tidak boleh. Tung apalah hudulat taya manginang. Songon isirana pungon ina kamis. Pungon ama naposo. Hudulat tahun asal ibadah dan gabi hudulat dodop pati. Naboy morok do hita sesuai akan namasa. Dang boy do hono ni pungon ina kamis daung odo hudulan nami. Romuseng ama daung odo hudulan nami. Enggak bisa. Ikut naboy morot do hita sian inganani sesuai apa yang terjadi akan namasa. Alanido dipanggidohon tu hita gereja harus menjadi tempat di mana orang merasakan kasih dan keadilan. Sadok suatu masa di hita nasahuria adong perasaan nirwasna nagabi minder, merasa terkucilkan. Ikon rap sonang dohita, ikon rap mekel dohita, tanpa membeda-bedakan eksistensinya. Ido napas, jala ido nadinggan, jala ido na pinangido ni Tuhan. Jangan sampai ada yang merasakan dijauhkan, alani perbedaan latar belakang. Ido na pinaingo ni panuri ng Jesaya marhite turpuk jamita sadarion. Tuhan menginginkan, Tuhan menghendaki umatnya hidup dalam keadilan. Alani ikon tarajumido pabua 34 tahun ima bukti kesetiaan Tuhan tuhita nasahuriaun. Di usiai pasti nunga gudang naung binolus. Adong may natubu, adong may naung tardidi, naung manguli, napida, dohot na mate. Itu tidak bisa kita pungkiri. Ima jo pangaramot yun itu hatta tuhita, haruipe ikot tadok mauliate. Asaboha asa toktong diramoti, jala di pasu-pasu hita nasahuria. Hurian itu hatta dongan nahina holongan itu Tuhan Yesus
songon huria naung di pasu-pasu ni Tuhan hita di usia par huriauta di huriaun naung 34 tahun yang harus kita lakukan, mau nggak mau kita harus buat komitmen. Marjaji mahita tu dibata asa lamar situs tu asa lamar si gorgor pakka porsiota songoni nang panguluyota tu dibata ka dia me dia ma komitmen dia ma aka janji nanang si pasahatotta nanang si ulah honoton tu adupan ni Tuhani na parjulu ringgas tumangihon hatani dibata lumubi ma laho mangulahotca. Di haringgason ni hita tumangihon hatani debata gabe ido patubuhon lahu mangulahon jala sikokma las niroha jalo otas yan ibana. Napaduahon mangulu mahita di bagasan hati goran ni debata. Sotung saya tak ulahon mangalului pangomoan gabi harugian ni halak. Neng mangomo kita silakan halai unak sape gabi makarugi dongan manang halak. Napatoluhon salinglah mengasihi. Sotung do alani perbeda atta gabi adong kesenjangan-kesenjangan. Ayak kaido mabahit tubuh bahat persoalan satu nagabi beda. Napaopaton ini khusus untuk anak muda generasi. HP dak tiga teh nasidaro sadario tu gereja. Aleatik pesongoni tapasa mamanginang tua kaya nak kota. Tu generasi muda renah hakabipi. Hamudo masa depan gereja ini. Molosonari pehamu nggak peduli kepada gereja dengan kedekatanmu kepada Tuhan. Mulau madok jangan bersedih jika Tuhan tidak memperdulikanmu. Alani bican posodo pehamu. Pupuklah kebersamaanmu sesama teman, naposok remaja. Pupuklah rasa cintamu kepada Tuhan dan rajinlah ke gereja beribadah. Soto ngadong dipikiri hamu, madok jangan tunggu hari esok, apalagi jika tidak peduli sama sekali. Oh sipata hata sugut-suguton termasuk do ketidakpedulian. Jadi sotung sonang rohatta songona toras molo adong bahasani anak kota asugut mainin nak sotung pitor menak rohatta madok na sotohona me. Ikoningot do hita. Ikoningot do hamu aka yana konami remaja na poso bulung bahwa hidup kita hanya ada di tangan Tuhan. Jalan akan tasakapi akan pinasita ni rohat tapi tetap itu ada di tangan Tuhan. Tangalan ni gugui. Tangalan ni malo-malotay. Ulu sadar do hita na mangulu namar Tuhani. Untuk itu gunakan waktumu Leon roham lahomar pasaoran do Tuhani. Sotung lalap jaka ulonmu. Sotung lalap jaka kesibukanmu. Ingat itu adalah pemberian Tuhan untukmu. Sudi na pinasa ni dibatadoi tungoluta molope nunga patu karejo molope patu sibuk itu harus merupakan pemberian Tuhan.
Halani molonunga di pasaha di batai tu hita sotung gabe lalap hita disi gabe sotaingot lahu memuji ibana. Jadikan dirimu untuk melayani Tuhan tanpa berkata wani piro. Mulona poso do pihamu ngasongoni mangula di tonga-tongani huria gabe si tua mahaduak kamu repot bagari jabanumu. Itu saya ingatkan dari sekarang. Melayani Tuhan dan nagabi hurangan aka berkak-berkak sejalon. Alani unang mabiar posodo pihamu. Yakinkan kepada Tuhan, doakan doamu kepada Dia, segala pekerjaanmu akan diberkati. Alani ko bulus mak mula-ula talentamu yang Tuhan berikan, buktikan di tengah-tengah gereja. Berikan pelayananmu yang terbaik untuk Tuhan. Dongi jalo omuma, gudang ragam pasu-pasuni Tuhan. Segala sesuatu Tuhan akan memberkatimu. Sikok mak jalonmu, pasu-pasuni Tuhan. Dang marhahurangan, jala dang lujaan hamu. Lahu mangulahon akasiulahon siganupari. Ainunga di bata nama masu-masu, nunga di bata nama dongani hamu. Untuk itu anak-anak kami remaja na poso bulung pajorok hamu matu debata. Dungi pajonohon nama Tuhamu. Amin martang yang mahita. Maulia tema Tuhan di pasah rohana ami tuho di bagasan minggu sadarion. Dinang hutangihon hami Tuhan hatam nabadiai. Napaingoton ngulu nami. Asa toktong kuulahon hami Tuhan hati goran nasian hoi hu patupa hami Tuhan keadilan di tonga-tonga ni ngulu nami lumobi Tuhan aka ulau di tonga-tonga ni huriam di tonga-tonga ni keluarga pe di bagasan minggu sadarion namarlas ni rohadu hami huriam haka BP bonang indah naung di pasu-pasu ho Tuhan naung martulu 24 tahun lelengna mangidu hami asa hotma holong ni roham di hami ruas ni huriam nang parhaladum ramutanmu hami Tuhan pada womu sian akar ragam ni parmaraan pasu-pasu mungulu nami pasu-pasumu Tuhan nang aka ulau nami ganup marsada-sada atong sai pahot mahami di bagasan holong nasian hoi di bagasan hasadaon nasian hoi asa marhite Tuhan jupang masa di tonga-tonga ni huriamon di bagasan las niroha nasian hoi atong asimaruham pasu-pasu hamina pungon pasu-pasu nang ruas ni huriam naso tarbahen nasida boi marparsauran marminggu tumangihon hatam ala hinorhon ni parsahiton ala hinorhon ni akka arsak niroha homa Tuhan na mangalehon hahipason di pamatangna homa Tuhan na mangalehon apul-apul na sumurungi asa marhitei jupang aka hahipason las niroha di ngulu nasida tarbahen nasida rabdoh tahami tu akatikin na mangihut laho marpungu marparsauran dot ho tu mangihon hatam nabadiai atau ngasi maroham urasi hami Tuhan sian dosa nami nagudangi asa tung tama hami habaoran ni pasu-pasum holan di bagasan kuarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyang hami tuho amin. Ta puji matu hata laos tapasahat ma peliata. Napina Jojo
tama pangulanang ruasna manomba Jesus na marsagapi sa timbul hadameon lamtang hapur siyaon magogopi akagalumai Tuhan tanon namani makoni artua dona hodi tuhani. Tapasahat mapeliata tu debata martang yang mahita. Ali debata amanami nadi banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon nadinggan dohut nasa uli basa na mauli utus. Kupasahat hami masian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa hupar hasiang hami pelianon. Pati bulhon harajaunu. Di tonga-tonga ni huriam dohut di portibion. Buhai marohanami mar hite-hite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Mar hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana lelehon mi onero di paman aku osano hotogoki rudi saluhut hartaku upasahat pituho nasucatokudo. Ali amanami nadi banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di banua tongaun songon nadi banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakkon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Amin. Horas madihita hudul mahita manginang di hudulat tajo ala adong do tapatu pasaderion ima pesta ulang tahun ni huriata na 44 tahun holan potong kue do bagi kue do makan kue ido nabu tapatu pak alani pinangido mak tu panitia. Horas madihita manginang
Oma daftar na mewakili hasatan kue ulang tahun gereja. Apa jolo? Oh itu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup Lilinnya, tiup lilinnya, tiup Oma lilinnya daftar na mewakili sekarang hasatan kue di gereja. sekarang juga. Napa duahon kategori rena. Napa toluhon kategori perempuan. Napa upaton kategori Happy ama. birthday Napa to limahon you. kategori lansia. Happy birthday, happy Napa lepon mewakili birthday, Wik. happy birthday to Wik you. Yerusalem. Nama keluarga SM Bariping NGU. SM Barimping. Oma daftar na mewakili hasatan kue di gereja ta Asara Dema Nasida Maju Tujolo. Napar Jolo kategori sekolah minggu. Kategori Rena. Napa toluhon kategori paropuon. Napa upaton kategori ama. Napa limahon kategori lansia. Napa onopon mewakili 5 wik. Sian wik Yerusalem. Ima amang SM Baribing NGU Boru Situmorang. Asara Dema Nasida Maju Tujolo. Sian wik Judea. Hari Tonga Boru Silalahi. Sian wik Nasaret. Borusiahaan. Iya, Boru Siahaan. Hari Tonga Boru Siahaan. Sian wik Nasaret. Nyonya M Pasaribu MU Boru Silitonga Opu ni Sijiel. Sianwik Bethlehem. Nyonya GP Tambunan SE ER Boru Sihombing. Sianwik Efrata. Nyonya JA Manurung K Boru Marpaung. Napa pituhon mewakili na tua-tua ni Huria. Ima amang RM Hutahayan RD Boru Sinaga. Na mewakili Parhalado. Ima amang Situa J Sigalingging. Tiup lilinnya, ayo. Musik. Tiup lilinnya, ayo. Tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya. Potong kuenya, potong kuenya.
sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Makan kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Makan kuenya, makan kuenya, makan kuenya sekarang juga. Sekarang juga, sekarang juga. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Angkat kuenya, angkat kuenya, angkat kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Makan kuenya, makan kuenya, makan kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ayo dibagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, Jadi bagi kuenya sekarang juga. tapasona maju di udulat tabe. Jadi dapola gajangon ala ulang tahun ke-34 do huriata. Jadi dihamu ama nami duduknya nami suang-suangin nang napuso bulung. Rubui ma diamang padita GM simagusong do padita Christian lubat tobing nahu hormati ami di 34 tahunon
huriat tahun dok namang nakin nunga dewasa be. Jadi molo hami na jolo pokokna suka dukana ngahu telan hami mai sudi. Ngahu bodut kami sudi. Jadi hamu akan poso akan generasi berikut nama. Olah sada do pangeduaku dihita arwas ni hakwe bonang indahon. Bek kamu mamu se legasi muna tulahata na adoi o para saplalui. Bek kamu ma manang na ahape bangu kamu isi ba de terserah diamu mai. Hami holan manulopi ma. Adong olahata o para saplalui meter di kampung Cina. Ima pikir hamu, molo ulang tahun ke-35 mulai hamu mak songan nama bangun akka bedeng-bedeng pedisi di lahatai. Iba pangilun nami sian ruas na parjolo. Jadi sandai mandok selama ulang tahun mah hami khususna jemaat na parjolo, jemaat na mula-mula tu hita salutna na ke-34 tahun on. Anggiat mak di ulang tahun ke-35 boy tapajupang muse jaladong perkembangan na baru muse di huriat tahun. So ini mah hata nami mulai tema di tasarut na mulai tema di tuat ta. Boti mah. Amang Inang izin foto bersama yang ada di depan, kita foto bersama. Ya. Satu, dua, tiga, cheese. Satu, dua, tiga. Senyum. HKBP Bonang Indah, jaya jaya jaya. Bertambah 1 tahun usiamu, bahagia selalu yang ku beri, bukan jam dan Ada dong kopi teh di luar Amang Inang gratis nih, gratis. Atau Belum puisi kopi tak? juga kalung hati. Bukannya pelit Atau gak mau modal dikit yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Karena Tuhan melindungi kamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun HKBP Bonang Indah.